Сәлам кызлар һәм малайҙар! Гимназияның уҡыусылары һәм уҡытыусылары ниндәй эштәре, еңеүҙәре менән беҙҙе ҡыуандырыр икән? Ҡыҙҙар, үҙегеҙҙең проектығыҙ тураһында һөйләп китегеҙ әле. Безнең гимназияла бүгенге көндә агрокласс эшләй. Был проект Башҡорт гимназия интернатында киләсәктә оранжерея булдырыу йүнәлешендә төҙөлгән. Ҡайһылай шәп, ҡыҙҙар афариндар, проектығыҙ тормошҡа ашһын. Бүгінгі конкурстың еңеүсеһе Ижади студия. Бүгінгі сара бик сәмле үтте. Залда ултырған һәр бер уҡыусы үҙенең тауышын оҡшаған перспективалы команда өсөн бирҙе. Сулпан, һеҙҙең проектығыҙ еңде, беҙ һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Үҙегеҙҙең төркөмөгөҙ тураһында нимәләр әйтерһең? Рәхмәт! Беҙ тәҡдим иткән контент бик кәрәкле. Сөнки әлеге ваҡытта беҙҙең районда телевидение юҡ. Район тормошонан яңылыҡтар баҫтырып, төрлө репортаждар эшләп, был бушлыҡты тултыра алыр инек. Шулай уҡ материалдарҙы социаль селтәрҙә, республика телевидениеһының эфиры аша ғына таратып ҡалмай. Ә үҙебеҙҙең гимназияла онлайн тапшырыу өсөн стриминг майҙансығы ойоштора алыр инек тип һанайым. Был Ижади студия беҙҙең гимназиябыҙға ни өсөн кәрәк? Бүгінгі күндә Тамыр студияһы тырышып эш алып бара. Әммә ләкин инициатив бюджетлау конкурсында еңеп сыҡһаҡ, Башҡорт гимназия интернатында тағы ла яҡшыраҡ йыһазландырылған студия барлыҡҡа килһә бик шәп була. Республика инициатив бюджетлау конкурсында еңеүсе проекттар тормошҡа ашһын. Уңыштар теләп ҡалабыҙ. Альбина Шәрифуллина, Тау-Тау хәбәр өсөн.